Nang mathalo laso video ke pajut kok ansi langpo. Laso video langpo kalilo neta. YouTube channel along tu channel nam thulo neta. Athe pupot ma pote baso ke hai girlfriend pen video an ke chi. Lasi nanglitum la an la ke langji aphan ke la ne konlong lo sap et baso pen girlfriend a video. Bangani chakhal so. To hello guys, welcome back to my YouTube channel. To tangte pini abangke kopi ma pulote nanglitum aphan isi nangpaklang ponpo. Neli YouTube along ko-an ansi views vang ma lasi nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Neli non abangke popular along berdamlo. Lapen ko-ansi views vang ma nanglitum ta theklonglo ladak abangke. Kopi pusi bak video elever te andam jui ma pote nanglitum laso video ajoine. Friend pen video tina. Laso ajoine si elever ke andam jui laso video abangke. Lasi non kimi video abangke lang pon kita. Laso video abangke akimi lo, lasi kelang abang pajut pajut na. Ojo, lason je video pulote. La baso konlong lodamsi check damlo. A girlfriend pen a video dolang mene pusi check damlo. Sitame theklonglo de like ta abang puri chi. मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था। To guys, pini video ke pu party chen chen ane pajut koklo nang.